brana ar seo fosca Play-Doh agus tá bell ann ó Beauty and the Beast. Brana hin bóbóg agus is léir go bhfuil Coisleán againn. Wow. Bé mé ar bíse seo oscailt. Ok, tá gachad buí agus bon darag. Dachan na bell. Right, so tá chuna oscailt. Bailach seo. Tá nach mátáine úsáid. Neadar cád déinte sin gan an air. Okay, is fearras é sin. Oh, Brana! Tá Rose, crut Rose sin. Brana dyn an blá das I dhéanamh. Oh! An das. Agus an bobógi hin. Bon Jared. Oops. Bon, oh, sparkly. Agus buí agus lei sin lunrach comma. Smálam na cín lunracha. So, tá Coisleán Carla chéile againn agus brana air. Beckham an seo. Tá múnlaí gathát ar an Coisleán. Tá cían hús an seo, híos an seo, ar na ballaí, agus fiú ar chúl do mar chasan mé. Brana tá staire agus tá cuimhle is dócha. Ó, agus na charachtar a lig ón scanán Beauty and the Beast. Tá sé dachar I dhéanamh amach ach duine muid leis an Play-Doh agus beisiad níos sugéide. So, okay, tá chuna chas aríist. Agus siúdí bell dar nóí agus táid chun gúna dasa dhéanamh de. Agus táid chun blá ágan dhéanamh. Tá mi sé ar bís leis an gcuid seo a dhéanamh. Duine mé seo ar dús mar is dóilm go mé sé brá éasca. Agus beisiad das éasca é bhaintteach. So, tá chun Play-Doh das nua bug agus fór sama chun chur an seo agus sama chun bhrú sios agus an bláig fós tá sé sin thar cían is brána seans bhil go nána mé an muna chu well is brá mór é nach chu sé sin das is brána sin go hálinn right so tá chun Play-Doh a chur isteach sa bhúmla an seo. So tá chun Play-Doh buí ó lunrach úsáid an féidir sin eiscint. Tá sé ar nús ór tríd. Tá sé gas lunrach, tá sé sin go hálainn. Play-Doh specialta is dócha. So tá chun chuirste an seo. Is féidir mé bhrú tríd ach ní dóilm gur gá ach mátá spheres nuair a bit wet féile sin dhéanamh ach chuna dhéanamh ríist agus a spáinte cén bhealach na dhéanamh gearr. So brúan tú é agus tá páitiún deasa tíbh stig chun bhúma. Brana. Mana sin das. Sin bun sciúrta bell.
agus mo chun bórsciart a bell a dhéanamh. Sin beidir bond arc seach sin bhn na chuma. Ok, í stróice agus é chuir strachante. Agus a rís mo tapí i géirí cro a dhéanamh nó beidir nahar nimh a dhéanamh brútríd. Ach tíorchan is, tá mo chun an sciart a dhéanamh. Bhfuil me sin na hócha. Sin go dá. An bór. Tá mo chun bell a bhaint amach ach an sciart a plastic feici. Agus tá mo chun i chur. Sin seo, agus rinne gúna bra nua de. Sin go dá. Ein tegus sin, ní mór an tegus sin, ach, déit mis fós, crochi ein a bas. Déit muid. Beidir gwn simply déanamh de. So, gwn simply gwn bra fashion pa. Sfarlam sy'n cion sio. So, mae chwn cuid yn Play-Doh, a brw is joch sa bwyn na sio, agus fecmwyd ceir di ioe mewn. Okay, so bhaint amach am Brana na Carter ón sconon. Cé sin, little chipbeag, agus a mami. Tá sin go deas, is brála mé sin, agus níos luite buna mén far seo. An coinel. Sé an on-gram versus gan an na chfuil. So, sin is máman ó teata sé andas agus tá annach chuid bhún mé ann. So, níos luite rinne mé na rudí seo. Agus tá siad go háling. Tá rós na beaga, agus crí deas. Brana sin. Bua eile. Agus is féidir iad seo úsáid an gúna. Féidir ar bhí sin eile.